Oh. Bathi beze apha njena mama uBhili ababalekanga nto akabona bathi uba singangena apha asinawuvala. Uba kunjalo nitsho nto zakuthi uba ikhona mama usobayela into ibalekayo ngapha eKenoni uthi uzozimela apha uhle usichazele okokuba kunomkhosi ozayo apha emva kwakho sizokuya. Anditsho ngakunigweba kuba sendithe ngaphambili ndisezintliziyweni zenu ukuba siphelane. Ndizingca kakhulu ngani, ndizele isithuzelo, ndiphupuma uvuyo kakhulu kuyo yonke imbali ezenziwe. Mandiyeke yonke lenye bamadoda shumayo ndiyakuthanda kakhulu. Bathi abamama bawumkhethi oku kuza kwabo apha abazanga okokuba bazogxamesa. Malibonke igama lenkosi. Uyaqonda masimama uchuku ugxamesa? Usecaweni mama uchuku? Uyaqonda ugxamesa? Kukubeka hlala phansi mabisho. Hlalani phansi mama. Kukubeka umkhukhu nje for temporary. Kodwa bathi bona ukuba lapha kwabo mamucekiso apho ufa khona njengamazwi athethwa nguRute kunawona baza kufa nani uba kubhekwe ebufeni uba kuphilwa ngonaphakade bazawuqhubeka ngokunjalo kunye nani. Uba kunjalo nikhawuleze nindilungise kodade bethu. Sabambe zona madoda. Sabambe zona dadewethu. Andiva. Hayi suthi yavu. Ndisabambe zona. Ndisabambe zona mama. Malibonke igama lenkosi. Masiqhube ba madoda. Masifumane ke isifundo sethu sesibini incwadi yabaseRoma 15:15-7. Kungoko ndithi yamkelanani njengoba nayo uKristu wasamkelayo ukuba kuzukiswe. Uyabona ke mama uBhili akukho sidingo sokuthi xa wenze into engekho right uthi namhlanje ndiyaguquka bamkhethi ezonweni zam ebendizenza. So xa ufika kum usithi uyaguquka mna mandikuzisela umva wesandla makucekise. Yeyi ndingubani mna? Malibonke igama lenkosi. Ithi iBhayibhile endiyifundayo sonwabise xelelana naniziphoso emva koko ningahlekani nihlebane kodwa nithandazisane. uKristu njengokuba wasamkela nathi ewe bawumkhethi nathi kusekuhlelo okokuba abantu xa basiza kuthi befuna uKristu ngathi sibamkele. Uyazi mamkhethi kukho abantu abancela yinceba. Inceba Sindi yinto ongayidiseviyo kodwa ngasuke bamnika. Andithi? Now uzawuthi umntu ke ngoku xa enxile ngumthetho wenkonzo. Xa isiza umntu kaThixo esithi uzofuna inceba kuye endaweni yokokuba khupha inceba le angayisebenzelanga yena asuka jonga imithetho yenkonzo. Ubhanqo lowa athi makhe uzasokolisa ufuna ungcwatyana ya uyibhatala imali ethile. Malibonke igama lenkosi. Njengoba uKristu wasamkelayo kusekuhleni okokuba noba nenze ntoni madlomo dade wakwakuthi mama uSobayeli siza kunamkela ninjalo kodwa sisithi ukusuka namhlanje ze nizame ukwenza okulungileyo. Silandela kumnombo kaKristu. Masandula amadoda. Masifumane ke incwadi yethu yesithathu incwadi yama-SS sisibini 19:21. Ngoko ke anisengabasemzini nabaphambukeli ningamakhaya kubo abantu. Xa ungena apha ecaweni ububhele bakho usubushiye phaa. Xakekisa ukhe wangena nobubhele bakho. Because zathi xa ndivela ndisithi khawuye incede ngampela. Uthi amabheleni sinceda amabhele. Izawuba njalo kaloku. Tutuzi ngumamdlalo.
ubudlane bakho sincede. Asinangxaki nobudlane nobundoni bakho. Kodwa asinangxaki na. Asinangxaki na. Sukuthanda nobunto bakho. Uba uKristu mna uthi ndingunqasana akazungamkele ubuKristu bakhe makayeke. Kodwa xa singena apha enkonzweni singabazalwane, singamakholwa. Kwenzela okokuba singabi zintlaba zahlukene. Malibonke igama lenkosi. Singazude hayi wena ngumGrike ngumJuda. Akho mGrike namJuda apha. Malibonke igama lenkosi. Kubezeleke bamadoda. Ningabendlu kaThixo. Nakhelwe phezu kwelitye lesiseko sabapostile nabaprofeti. Inguye uYesu Kristu ngokwakhe ilitye lembombo. Esithi kuyo sonke isakhiwo sihlangane kakuhle, sikhule, sibe yitempile engcwele enkosini. Enithi nani nakhelwe ndawonye kuye, ukuze nibe yindawo yokuhlala kuye, ukuze nibe yindawo yokuhlala kaThixo ngaye. Amen. Uyabona ke ngoku Madlomo, nawe ifoundation nguKristu. Ifoundation yethu sonke apha nguKristu. Usesinye sesitena sefoundation kaKristu ngoku. Yabona? Uba ukhona umonakalo apha komama, unelungelo lothatha isamente uba kushota isamente ufake pha ulungise. Yes, Jesus. Apha kule foundation kaKristu. Yeva mamdlanje. Uba pha kodade bagcwele bubumenemene, unelungelo lothatha isitena senyaniso ukhuphe ubumenemene ufake inyaniso. Amen. Pha kodade. Siyavana mamsobaye. Uba kukhona into oyibona ingahambi kakuhle apha komama, ungathi hayi mina ngiyafika, excuse me. Hayi. Malibonke igama lenkosi. Into xa ungayazi mama ucekiso uyayibuza ndithi. Mama ucekiso wanxiba kakuhle ijoyina wayifaka ipentyhose. Ingabi uzawujuma msobaye. Akhona mama bafihlile. Malibonke igama lenkosi. Ufuna ukuthi sinamkelekile manje. Namkelekile. Yekuthi lithini ilizwe lokuqala lethile apha ngapha madoda. Endigqibe namkela ngalo. Kusemnyama ngoba sikude. Ungandinceda nje olikhumbulayo kula mazwi. Hayi, yaphoxa. Nawuphinde nethi inkohlo uqalile. Next week uyazi ke. Hallelujah. Madam, next week uzawuhlala umnyaka esitulweni uzawumawela. Yeva kuthi xa kuhlala omnye udade apha uzawumawela. Yes. Ngicela ukwenza umzekelo ngawe kumama uChulu. Uzawuphinde kuhle nanko kuba ke bomama bamfika mani mabishop ndiyarhalela oyi-1 apha kuni abe nelizwi kabama. Oyi-1 apha kuni nizawubonisana nini, yabo? Ngobathathu nibonisana uba ngomntu nje oyi-1 siyikhalile ke mama Ntshantshi. Emva koko ke mama uBhili bayeke kwanamhlanje. Ya mandicela udada bemnye ke phambi kokuba umama azophakama athethe nalo dada. Amxelele uba kwenziwa njani apha ecaweni lokwanje. Yes.